Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no los qhia ib qho txog ntawm kev cai dab qhuas, qhov me me ais rau nej xwb. Cia siab hais tias koj los pom daim clip no, koj yuav ua siab ntev mloog thiab yuav kawm thiab yom. Yog tias koj tsis tau paub no ces kawm na, ho yog tus twg paub lawm no los yeej tsis ua li cas. Yog tus twg tsis tau paub no los los mloog me me. Txawm koj yog ib tug txiv tsev, yog ib tug tub hluas, lossis yog tias koj txawm laus lawm los koj yeej muaj cai kawm ib yam nkaus yom, koj yeej los kawm laib ib yam. Qhov no yog me me ais xwb na, nws tsis ntev. Ces los qhia qhov no xub xub thawj ntawm no no ces yog qhov uas nej mloog ua ntej na. Tab sis qhov tseem ceeb tiag tiag no ces qhov uas los qhia nej thov koob thov hmoo lossis tias thov lus nyiaj lus kub los ntawm kev cai dab qhuas phab txias. Xws li koj yog thawj xyom cuab lossis tias koj yog tub yog kiv hauv vaj hauv tsev, ces qhia nej mloog ua ntej. Qhov thib ib, ces nej mloog na, nej mloog zoo zoo, xws li txiv Cov Xais los yeej hais ib yam, txiv Tuam Pem Xov Swm los yeej hais ib yam, txiv Maum Phaub Laug los hais ib yam, Nyaj Cawm txiv Dab Laug los hais ib yam na. Ces yog li no no ces nej mloog na, nej mloog mus txog, nej mloog qhov lawv hais tias hnub no kuv Nyaj Cawm txiv Dab Laug txoj nej niam qab taug nej niam lw mus txog li ntua toj lug toj tais toj mus roob ciab, nplooj ciab ces zeeg tshuj tshaws nyob mus txij caug, txoj los txoj tsis cuag lawv, lawv tsis tau nej niam tus ntsuj hlau no na. Ces lawv mus nres kiag qhov no, lawv mus nres kiag qhov no ces lawv txoj tsis tau lawv tsis cuag ces npaj no ces lawv los nres qhov no ces lawv xav paub tias seb nej puas thov lawv ib los na yom. Yog nej thov lawv ib los lossis tias nej pe lawv ib pem no ces lawv hais txuas mus ntxiv rau nej os thiab lawv yuav foom kom rau nej kom zoo no na. Qhia li ntawd rau nej paub na. Ces yog li no ces lawv los nres na, ces qhov thib ob tuaj no ces yuav los qhia nej thov na. Ces yog thaum lawv hais li no lawm no ces lawv xav kom nej thov lawv ib los na yom. Ces nej ce kiag cawv rau lub khob ces nej cev kiag rau nws, nej cev kiag rau, ces nej tias qhov no lus sam yuav tham li no rau koj Nyaj Cawm txiv Dab Laug na. Hnub no los tias vam koj tuaj txoj peb niam qab taug peb niam lw, hais tias seb peb niam ho, koj yeej meem txoj kom tau lawv kom cuag, seb peb niam ho muaj lus nyiaj lus kub li cas rau koj Nyaj Cawm txiv Dab Laug los hais rau peb tsoom tub tsoom kiv, hais tias peb tsev xyom cuab nyob tom qab kom ho nyab xeeb mus ua noj luj yim mus ua haus no koj Nyaj Cawm txiv Dab Laug no ces thov saum koj Nyaj Cawm txiv Dab Laug no ces nej tib txaus yim no xwb na. Ces pe na, sawv daws pe, tsis hais Nyaj Cawm txiv Dab Laug los li, tsis hais Muam Phauj Laug, txiv Tuam Pem Xov Swm, txiv Coj Xais lawv los ib yam na. Lawv hais kiag li ib nqes ob nqes thaj tsam li peb nqes xwb, ntev kawg ces peb nqes xwb ces mus txog ntu kuv hais no lawm ces nej mus pe lawv, nej mus thov lawv ib los qhov no xwb. Ces nej lam caij nej thov thiab nej pe tas lawm no ces lawv hais tau na, lawv hais tau thiab lawv yuav foom kom rau nej os. Ho yog hais tias tus twg yog tsis paub na yom, tus twg yog tsis paub no ces lawv hais los txog qhov no ces lawv nres no ces lawv mloog seb nej puas pe thiab nej puas thov lawv. Ces yog ib nrab no ces nej tsis thov lawv no ces lawv hais rau nej ces lawv hais ua dog dig xwb na. Ho yog hais tias yog nej paub nej thov lawv no ces lawv yuav foom kom zoo zoo rau nej na. Qhia li ntawd rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab cov txiv tsev. Yog tias nej pom daim video no lawm no los nej ho kawm, kawm tsis ntau tib qho me me ais li no xwb, txawm tus twg los ib yam nkaus. Ces ib nrab no ces lawv nyiam nyiam yuav kev yuav cai seb yus puas txawj lossis tias yus puas thov lawv na yom. Ces yog txog thaum lawv ua li no lawm no los nej thov lawv ces nej hais, ho nej ho txawj zaj es lawv ho tsis tias ub, ho tsis yuav raws li txiv Coj Xais, xws li ib yam li txiv Coj Xais yeej tsaws ntaj tsaws hneev rau uas txiv Tuam Pem Xov Swm, Muam Phauj Laug, Nyaj Cawm txiv Dab Laug, los yog tias txiv Dab Laug yog hlob, yog tsev nqeeb qaug no ces txiv Dab Laug yog tus tuaj qaij kaus. Ces lawv txog qhov no lawv hais no ces nej rov qab los nres qhov no no ces nej yog nej txawj zaj los nej hais zaj na. Raws li kuv xav ces lawv yuav tsum xav kom yus hais zaj os, xyom cuab hais zaj thiab. Yog lawv tsis yuav raws li txiv coj sai sai tsaws ntaj tsaws hneev na yom. Ces nej rov qab tsaws ntaj tsaws hneev dua rau lawv los yeej tau na kuv xav na. Ho yog tias nej tsis txawj zaj nej cia li thov li kuv hais qhia puas tas xwb no los yeej ok rau nej. Cia siab hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nej los pom los ho nyam kawm, tus paub lawv kuj tsis npaum cas na, tus tsis tau paub los ua siab ntev kawm na, thiab qhov twg tsis no paub los nej kuj ho mus kawm kawm tej laus thiab ho tshawb kawm hauv YouTube no thiab. Es zoo siab los ntsib nej li no, vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa thiab yuav saib thiab tom ntej no kuv yuav qhia ntau ntau yam, kuv yeej tsis tau paub dab tsi li na, tab sis kuv yuav qhia ntau ntau yam, tshuav yam thiaj li kuv paub kuv coj los qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws lossis tias ib tsoom Hmoob sawv daws yom. Es zoo siab thiab cia siab tias peb yuav sib ntsib rau tom ntej no. Vam thiab cia siab tias nej los kawm lawm kom tsuas cob phum rau koj, koj coj mus siv kom tsuas muaj zoo rau koj, koj coj mus siv txog twg kom tsuas muaj tawg paj txi txiv thiab zoo rau koj lawm yav tom ntej na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Yog leej twg pom los ho mam kawm na, es zoo siab sib ntsib dua na mog.